have divided Northwest. We can't fix anything in Northwest without Comrade Supra being there. Le yintetho eyacaphukisa amalungu eANC kwiphondo lomntla-ntshona. Lamalungu athi iintetha ezifana nalezi phembelelana ngakumbi yantlukwano ngaphakathi kulombutho. Amalungu eANC aye afaka uxwebhu lwezikhalazo kwiinkokheli zalombutho esithi makarhoxe yaye axoliso kaMagashule ngentetho yakhe. We therefore call upon the NEC and NWC to urgently attend to the following. Call upon the Secretary General, Comrade Ace Magashule, to retract the statement made in Bloemfontein after his appearance in court while addressing those who went to support him that the ANC in the Northwest can only function on the basis of the presence of Comrade Supra Mahumapelo. uMnumzana Magashule uye waxolisa emva kokufumana ezi zikhalazo. No individual can be above a structure. So if I said Supra is above, it's the wrong thing, which I might have said. The IPC, the regional structures, the branches, those collectives are the most important, including the branch members of the African National Congress. So my apologies for having said anything which elevates an individual more than a collective. Lamalunga kwafake nesicelo sokuba iinkokheli ze-ANC zinike amandla okwenza umsebenzi wayo ikomiti yethutyana enyuliweyo kwelaphondo.